muéstrales. Diles, debemos cuidar el agua. Muy bien, muéstrales. ¿Qué pintaste? El agua, muy bien. ¿Qué más pintaste? Mira, ¿qué es eso? Es un niño jugando con el agua. ¿Y qué más pusiste? Ya voy, Rebe, ya voy. Muy bien. Dile a tus amigos, cuidemos el agua. Muy bien. Eso, muy bien. Dile a los amigos, Lucía, diles, debemos cuidar el bosque. Muy bien, Lucía. Diles a los amigos, cuidemos el planeta. Ajá, ¿y qué tienes por dentro? ¿Peces? Muy bien. Y ahora muéstrale a los amigos la otra, la caneca que trajiste, muéstrales. Ahí se tira la basura, muy bien. Muy bien. Muy bien. Muy bien. Muéstrale lo que hiciste con papá y mamá. ¿Eso lo hiciste con papá y con mamá? Ahora diles, debemos cuidar los bosques. Muy bien. Muy bien. ¡Aplausos para Rebeca! Muy bien, y sácale la cosita de arriba. Esta, no, esta. Arriba. Si hay agua, reverdece la naturaleza. Muy bien. ¡Aplausos para Sari! ¡Qué bonito! Sal. A ver, Ani, cuéntanos. Sí, hay que cuidar el agua. Dilo duro, hay que cuidar el agua. Muy bien, Ani. ¡Aplausos para Ani! Hay que cuidar el agua porque si no los animales se mueren. Muy bien, aplausos para Miguel. Sí, dale. Muy bien, dile a tus amigos, cuiden el agua. Es muy importante. Diles, es muy importante. Haces así. Muy bien, Nico. Aplausos para Nico. Gotitas de agua. ¿Qué más existe? Hermosos peces que viven en los bosques. ¿Tu papá? Pero dile a tus amigos, debemos cuidar el bosque. Di, ¿los bosques? Diles, ¿los bosques? Muy bien, aplausos para Valeria. Tío, ¿dónde está tu cartelera? No, mírala, es esta. ¿Qué les vas? Diles a los amigos.